Уф. Уф. Уф, табам инде әллә бөгөн. Уф, Хоҙайым. Уф, ҡалай ауырта ул. Уф. Ә һин кем булаһың? Ҡурҡма, һылыу. Мин һинең фәрештәң, мин һиңә ярҙам итергә килдем. Әгәр ҙә һин риза булһаң, бөгөн төндә һин бала тапҡанда ауыртыныуҙарыңдың яртыһын баланың атаһына ебәрә алам. Фәрештәкәйем, әгәр ҙә шулай эшләп булһа, эшлә инде. Уф, ауырта бит. А, сәләм, сәләм, матурым. Шунан, шунан, нисек? Эйе, йәнем, таптым, таптым бына. Бәләкәс. Малай, малай, эйе. Малай! Мин бит белдем, малай булырын белдем, белдем. Ай, рәхмәт, рәхмәт. Ҡара әле, йәнем, һин нисек йоҡланың? Нисек йоҡланың? Төндәме? Нормально, нормально йоҡланым. Күрше Фәрит кенә нишләптер төнө буйына аҡырып сыҡты. Шул бала тапҡан шикелле. Ә былай мин һәйбәт йоҡланым. В нашем доме поселился замечательный сосед. Па-па-да-па-па-па.